Promoter Amos TV, TV yaffe ekyasinze wano okutuleetera amawulire, okutuleetera performance z'abayimbi. Ab'okutureeba, ab'okutuhurira, banywani bangye aba Qatar, Saudi Arabia, Burundi, Kenya, Tanzania, Rwanda, mwebare kutureeba, mwebare kutuhurira, subscribinga, likinga, sharinga, commentinga. Amaziina n'eiraka nibanyeta Promoter Amos, kandi mutwire nimukimanya, ntwire ninkibakorera omu butongore. Hati nyowe ninza kuguma nimbareetera abantu ab'omugisha, abantu abahairwe Ruhanga, abantu abatari mu bintu bya Sitaani. Hariho omuntu orikuba yaahairwe Ruhanga na n'omugisha gwe yaazairwe nagwe, kandi arikuba naayetaaga kuguma naayamba abantu. So hati eriizooba naakureetera eishomero eri, tinkuza kurigambaho, mukama waaryo oraarigambeho ariho, ahakuba nibagira ngu waagaruka omu teepu y'omuntu nooba noogishiisha. Mbwenu so naaza kugambirira eishomero eri, kandi chairman waaryo ariho, nikyoreka nimba naakora enshobi. Mbwenu eki oraakore, za aha YouTube yangye osubscribinge, okwate omu kide, naamara kuteeka ekintu kyona notifications obe noozireeba. Subscribinga, likinga, sharinga, commentinga, imwe aba Qatar, Rwanda, Burundi, mwena nimba nimbareeba message zaanyu. Mwebare kutureeba, mwebare kutuhurira, kandi n'omwe mutakukora ebimwe ebi turikuba nitugamba obumwe, kwonka nooza kureeba omuntu yaihayo enamba, yaakugambira ati haro, oba noomanya ngu ekintu kyateera gye omu layini. Imwe abari omu Uganda, mwetungire omugisha ogu, ogu ogwo arabagambire, ahabw'okuba n'ebirungi ebi yaatureetera ni bingi munonga, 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 munonga. Ningira ngu ebintu nimubireeba, nimubareeba abaana barungi munonga, abaana ba Uganda. Kandi ku oraabe ori omu gavumenti, ku oraabe ori MP, ku oraabe ori chairman LC5, ku oraabe ori chairman LC1, twara amahurire aga, obe noomanya ngu ogu muntu akaija kuyamba eihanga. So mbwenu tinkuza kugamba bingi, omu kaire aka kamwakiire, ahabw'okuba naabagambiire, nyowe tinkuza kugamba ebi akuza kugamba, ahabw'okuba ebi akuza kugamba we naabimanya. Mbwenu twakwakiira, alhamdulillah. Mwebare, kugira ngu mufollowinge nka Promoter Amos. N'omwana enzaarwa y'oku, kandi yareeta innovation, nikiba kiri kirungi. Mutesi Shamira, CEO wa Pidico Islamic Center, erikushangwa aha mayiro 7 otakahikire aha Kidawarime, ogwaza Kaberebere ninga shi omuri Isingiro District. Mbwenu tukareeta innovation egi ahabw'ekitongore kya Preachers of Islamic Dawah and Charity Organization, ninga shi omu bugufu ekirikumanyibwa nka Pidico. Then tukora ki? Pidico eine ebintu bibiri, neebuurira engiri, Pidico neekora charity. Charity n'okuyambisa akakye kakayamba ondiijo. Okuyamba tikuba na bingi, kureka okuyamba n'omutima omugaiga, n'omutima omusaasizi, kandi orikukora ekintu eki orikukunda. Abamwe nibabikora okwihamu ebyabwe, abamwe nibabikora batabikunzire, kwonka waija omu kuyamba, nikiba nikiruga omuri rukundo y'omutima gwawe. Mbwenu twine abaana b'obwishiki, nituyamba aha baana b'obwishiki, abaana efuuzi, abaana efaakazi, abaana enshoberwa, abaana abaine eki barikwenda kugaita aha magara gaabo, kandi abaana aba nitubaheebwa abakurembeze nibo barikutuhikirira tukareeba oku twabayamba. Tikugira ngu twine bingi, kwonka nitubayambisa obwongo. Obwongo n'omuntu okuba aine ekintu eki atarikumanya kandi akakyegyesibwa, kandi kikabaasa kukora ki? Kumuyamba. Eky'okureeberaho, abarikutureeba, egi ni shampoo. Shampoo egi, omuntu naabaasa kugikora nka business because buri mukazi weena nangwa n'abashaija ba hati bakeega kunaaba omu mitwe gyabo kureeba ngu yaaba gye. Omuntu ku orikunaaba omu mutwe ohurira waashashanuka. So tukagira nti omwana enshoberwa yaakora sabuuni egi eya shampoo, akabaasa kugikoramu nka business, neebaasa kuhindura amagara geeye kandi akagira ekintu eki yaayehitsyaho, bitari ebi eby'okurahuka kushwerwa atakeeteekateekire, bitari ebi eby'okurahuka kumagukamaguka atakeeteekateekire, kimuyamba munonga kugira oku yaahindura amagara geeye. Nitukora ebindi bintu, nitukora ebintu nk'ebi ebya shaggy mats, we call them shaggy mats. Nituzikora kuzeegyesa abaana kugira ngu nikibaasa kumuyamba. Omwishiki naabaasa kugikora yaashwerwa, agikorere iba, agikorere eka ye, nikimuyamba kugikora nka business because shaggy mat egyo teine mitwaro ena tindikukuha. So nikikuyamba kugira ngu ogikoremu ebe nka business. Then tugira nti reka tweyongyeremu tukore a lot of innovations, niho twareetiire ekiteekateeko kya tailoring. Tailoring abantu nibakireeba okutunga, abantu nibagureeba nk'omurimo oguri shabby, omurimo ogutari profession, kwonka munywani wangye orikundeeba aha aha TV ya Promoter Amos, ninkuhamiza ngu omurimo gw'okutunga n'omurimo murungi munonga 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 ogw'omu mutwe. Ahabw'enki? Nyowe naiwe nitujwara kandi emyenda egi ei turikukora nitugigura esente. Turi hamwe? So omuntu orikuba naamanya omurimo gw'okutunga nikimuhamisa kugira ngu ayekorere esente ze naaba naayeramura. Kwonka buri murimo gwona nigwenda obuyonjo n'okukunda. Ku orikukunda eki orikukora, nookiyonja kuba nookikunda. Ku oraabe waatunga akateteeyi bwitu noine kumakinga sure ngu kareebeke gye. Kandi ku kakureebeka gye, iwe arikukakora kakureebeka gye, kakureebekyera gye, ekirikumanyisa n'araakatware naaza kukuha esente ezi waamushaba because niiwe kenyine waakitunga waakikunda, waakikora omu kukunda. Buri kintu kyona ahansi y'eiguru nikikorwa na rukundo. Omuntu weena ari okwe, waaba otakunzire ekintu nookimanya ngu tikikaarugayo because nookikora oine enfura mbi. So nitubeeta, iwe ari okwe noobaasa kuba noomanya omwana wa neighbour ari kubi ariyo naanyangarira, mazima mutukwase tuze kumwihamu eky'omuhendo Ruhanga yaatubeereire omurinzi waitu. Ekindi nitweta abantu kutukwatira ebi ebintu, abantu aba, abaana aba, omwaka gumwe n'emyaka 2 ei turikubaheereza tihaine sente ezi barikubaihaho kiri aho. N'okuba omuntu ogu yaamanya eki barikweta obuvunaanizibwa, akeerekyereza ebindi byona kugira abaase kugira eki yaayegasira. So abari okwe abakurembeze, aba leaders nitubeeta kwija kurambura omwanya ogu kandi mukagarukayo mukatwara eihuriro eri kubaasa kuyamba abaana b'omu byaro. Mostly especially nitukwata omu baana b'omu byaro okwe, because abaana abo nimubaha emizizi baze omu by'okuhinga, ensi eriyo neeyiruka aha speed mpango. Nitusiima gavumenti ya Uganda na President Yoweri Kaguta Museveni kureeba ngu akatuha omwoga nk'abakyara tugire ebintu ebi twakora kandi ebi twayeyambamu tubaase kwebeisaho nk'abakyara ba Uganda, kuba omukyara niwe maama w'eihanga. Niwe nyakuzaara, niwe nyakushwerwa, niwe arikukora obutebeekana omu ihanga. So President waitu nitukusiima na ba leaders baitu b'amadiini nitubasiima. Omu Pidico Islamic Center tikugira ngu kiri aha musingi gw'omusiraamu ninga shi gw'obusiraamu, kwonka nituyamba amadiini goona. Titukushoshora mu madiini because itwe twine project yaitu ei turikweta Save a Girl's Child. When we are saving a girl's child, we don't consider if she is a Muslim or if she is not a Muslim. Titukwahura mu mahanga, we consider girls at large. So abakurembeze nitubeeta kandi nitweta n'aba donors. We call upon donors from Qatar, Dubai, everywhere. Please come and help us as Pidico Islamic Center and we see how we can save a girl's child. Thank you for listening. We remain Pidico Islamic Center. Okay, ningira ngu mwamuhurira, imwe aba batakumanya Orunyankore yaarubashoboorora, aba batakumanya Orujungu, kuriya abaheeru Qatar bariyo baahurira. Mbwenu naanye ninshaba ngu tihaine eki waagambira. Gambira abantu ba Qatar, aba Saudi Arabia, mbwenu America nka yo yoona, bagambire omu Rujungu, obashoboorore gye ku okwetaagana n'obuyambi bwenyini ahakuba nooyetaaga kuruga aha level egi ei oriho, hati nindeeba ngu oine abaana nka 8, noyetaaga kuza aha baana nka 5000, oshange nabo kuriya America bareeta obuyambi, so iwe babukuheereza, babureeta omu Uganda, ekitongore kikuru kikuru. America neetureeba, ensi yoona neetureeba. So iwe shaba obuyambi, wamara iwe bashomere enamba yaawe y'esimu, enamba y'esimu ei waaza kushoma, iwe ogiteekeho ka +256, iwe ogiteekeho, ogyongyereyo ahandi iwe owa America naaza kuba naakuronda. All right, I'm by names of Mutesi Shamira, CEO is Pidico Islamic Center. We are located at 7 Miles, Kaberebero Road in Isingiro District. We have this innovation. Pidico means Preachers of Islamic Dawah and Charity Organization. We are having an orphanage center for the girls only at that location that I've mentioned. We cater for the girls, we cater for the orphans, we cater for the new Muslim converts who are girls to learn their new deen of Islam. We cater for the girls to see how we can train them on hands-on training. Mostly, we are dealing with tailoring, whereby it can help a girl child to earn a living, to earn a persistent living by doing what she is supposed to be doing. We do this shampoo. Shampoo, we use it in washing the hair, and it can be a business. Someone can make it as a business. We do this, we do knitting or crocheting, we do what we call shaggy mats. Shaggy mats, we can sell them, we can do them as a business, and it can help a girl child. We are located in that place simply because in Western Ankole Kigezi region, it has been a needy area because all things come and reach in Kampala as a capital city, but the needy part, the vulnerables are in this area simply because we are near what we can call a refugee camp, which is called Nakivale refugee camp. So we're trying to help these people who are in village, dropouts from school due to lack of school fees. We help these needy people simply because we want to change their lives. We want to save them from getting into early marriages. We are helping them simply because we want to change them and they get a positive mindset change that life can go on. Can go on with our own heads, we can change our lives. So I call upon my brothers and sisters in Turkey, in Uganda, in Dubai, in Qatar, and other areas who are watching us on Promoter Amos TV. Please, we are kindly requesting for your support. We are kindly requesting for your support such that we can enlarge this project. If we are saving 50% and we can reach out on almost 90% in saving a girl's child. So we call upon you, we pray that the Almighty Allah to bring you closer to us and you help us and we change a lot of lives. We are in need of a land whereby we already have donors who can build for us, but we are lacking a piece of land. They need 1 acre for the beginning. Please, if you're there and you can manage to save us, please help us. We shall be grateful. You will be helping these people. Trust me, God will reward you abundantly. I cannot thank you enough. I thank all the people that have been helping us. We don't take it for granted. May Allah reward you abundantly. So we thank you and we call upon to come and visit us in Uganda, and you come to us and we see how we can change these people's lives, because we are in need. We are in need, and we have this much need to save a girl's child in Western Ankole Kigezi region. So my number, my WhatsApp number is +256